Muy buenas amigos, bienvenidos a un buen nuevo vídeo. Bueno, ya hemos solucionado el tema del escape, del silencioso, hemos solucionado el tema del freno y hoy me pongo con el radiador, a ver si soluciono la pérdida. Después de darle muchas vueltas, creo que es una cosa sencilla, porque si se va un retén de la bomba de agua, bueno, es que el líquido de refrigeración en realidad o se va por la bomba de agua o por la junta de culata, no tiene más historia. Si se va el primer retén de la bomba de agua, tiene un chivatillo en el cárter que os lo pongo aquí, que os avisa, empieza a gotear. Y bueno, y si va por la junta de culata, pues lo quemaría, echaría mucho humo, en fin, que se notaría. Y creo que va a ser la forma más tonta. Pero bueno, como ya está grabado y creo que lo explico un poquillo más adelante, os voy a dejar las imágenes. Y lo que sí espero ya probarla y ya confirmar que esté todo bien. Pero en principio está bien, todo ya. O sea que no tiene más historia. Yo creo que ha sido al final una tontería, pero bueno, se ha quedado solucionado en principio. Lo que sí, para el siguiente vídeo me toca carburarla. Tengo que carburar la moto y eso, y soy muchísimo lo que me ha dicho, tío, a veces hace un vídeo carburando la moto. Bueno, mucho, 2 o 3, pero bueno. Entonces, bueno, toca carburarla, pero bueno, eso va a tocar un día que vaya al circuito con ella, me llevaré todos los chicles, agujas y toda la historia y haré un vídeo expresamente carburando la moto. Así que bueno, espero que os gusten las imágenes y nada, espero que os sirva de ayuda. Bueno amigos, después de haberlo desmontado, la verdad que me tiene esto un poco desconcertado. Porque el sistema de refrigeración no tiene más historia que o se va el retén de la bomba de agua, pero entonces el cárter debajo tiene un pequeño agujerito, que os lo voy a enseñar. Y claro, si se va el primer retén, gotea por ahí, te avisa, es como un chivato, lo digo yo, no sé si se llamará así. Claro, te está diciendo que está el retén ido. Y si ya se va el segundo retén, pues se mezcla con el aceite. Pero vamos, antes de que pase eso, se va uno, se va el otro, te va a avisar por el agujerito. Y por arriba, por la culata, por si la tórica fallara o lo que sea, pues bueno, saldría la bujía mojada, en fin, para hacer lo que sea. Pero en este caso, el agua la tiraba por el sobrante de arriba del radiador. Lo que quiere decir que el tapón, o sea, la presión del agua le empujaba el tapón y la tiraba. El tapón está bien y todo, entonces la única conclusión que he sacado es que este manguito, que es el que he desmontado, que es el que conecta los dos radiadores por abajo, estos son, bueno, los compré en su día por eBay, son chinos directamente. Entonces las medidas no las tienen clavadas. Yo ya lo corté en su día. ¿Qué pasa? Me he dado cuenta que estaba, para que hagáis una idea, entre radio y radio estaba así. Entonces os voy a poner un ejemplo gráfico. No es lo mismo que el agua salga así normal a que salga a presión. La lógica que yo le doy es que al salir con más presión, el tapón no lo aguantaba y lo tiraba por el sobrante. Es la explicación que yo le doy. Cuando lo monte todo y lo pruebe, pues ya veremos si ha sido así o no. Lo he recortado un poquito más y bueno, vamos a montarlo, pero en principio ya va a quedar así doblado en vez de así. Que
pienso y espero que es el problema. Si no, pues ya levantaré la culata y miraré. Pero al darme cuenta que esto estaba casi pellizcado, creo que el problema viene de aquí. Entonces bueno, voy a montarlo y vamos a ver si funciona bien. Bien, como se ve aquí, ya no queda pellizcado, queda bien. Bueno amigos, pues se ha quedado montado. Como habéis visto, no he montado el tubo del sobrante precisamente porque lo monté bien, pero no sé, se habrá movido. Es posible que sea con las plegadas y los screws y todo eso, pues es probable que se haya movido un poco. Bueno, se habrá movido. Yo le puse sus persillitas y tal, pero es verdad que se ha movido un poco, ha tocado la salida de escape de la boca del cilindro y se ha quemado. Entonces podría ponerlo, pero es una chapuza. Entonces ya se ha quedado todo montado, pero mañana compraré el manguito este y lo pondré y listo. Bueno, como habéis visto, ya saca el tapón puesto y todo. Lo que sí os voy a decir, que es muy importante, ahora mismo no lo voy a arrancar porque no tiene el escape puesto, ni aparte es de noche y no quiero que los vecinos se quejen, pero bueno, muy importante, le quitáis el tapón, arrancáis y comprobáis que hace el circuito bien de agua, que se mueve el agua, que entra por arriba y que está circulando. Y aparte probablemente haya que rellenarlo, porque al rellenarlo en vacío está llenando el radiador, pero no se está metiendo por todos los recovecos de culata, de toda la historia. Entonces, quitáis el tapón, arrancáis, comprobáis que hace bien el circuito, rellenáis si hace falta. No hace falta llenarlo hasta arriba, simplemente por encima de las rayitas, no sé cómo llamarle, pero vamos, por las rayitas por donde circula el agua, un pelín por encima y listo. Y ya pues comprobad que no pierde ni nada y listo, ya estaría listo. Bueno, pues
como ya creo que se ha quedado más o menos claro, en principio está solucionado. No quiero arrancar la moto ahora porque, como decía, es tarde y no quiero hacer ruido. Pero bueno, en principio se ha quedado todo solucionado. Así que bueno, queda probarla y ver que no tire agua, pero en principio listo. Os va a salir por aquí el cuadrito, eso, suscribiros, like, toda esa historia que se dice siempre.